Дала Къуръан чу йоах вайга: «فلا تغرنكم الحياة الدنيا». Укх дунен дийна хиларо Ӏеха ма долда шо. Укх дунен чухь шо дийна долаш хиларо шо Ӏеха ма долда. Бакъонца вай кхача езаш йола моттиг малагӀа я, вайна йицъяла йиш яц. Укх дунен чухь вай дахаро дуккхача хӀамано уйла дӀайоаккх вай. Амма бакъда вайна дицдала йиш яц укх дунен чухь вай дӀадаха дезаш долга. Укх дийна хиларца Ӏехадала йиш йолаш дац вай. ХӀанз шуга къамаьл дӀадувцача юкъах укх Даьла лаьттахьа нах болаш ба. Вай бӀарга новкъара тохача юкъах соцац уж. Укх Даьла лаьттахьа масса йола маьнге нах болаш ба. Вайна дар фуд, вай аргӀага хьежаш да-кх вай. ХӀара кӀира тезеташ да, хӀара кӀира болаш нах ба. Амма бакъда вайга хьежаш, вай аргӀа хьакхачар. Из маца кхоачаш я, маца кхоачаргья ховр АллахӀ мара вац. Из бахьан долаш вай дийна хиларца Ӏехадала йиш яц вай. Укх дунен чухь диъ бийса къоаста ца деш, вай мел гулдеш долаш дола рузкъа укх чу дусаргда. Варисашта дӀакхоачаргда из, варисаша ловзадергда из, ха ма боацаш. Амма бакъда цу рузкъанах жоп дала дезараш вай да. Хьанал долча тайпара даьккха дале а, хьарам долча тайпара даьккха дале а, мичахьа дӀадахийтад, мичара хьадаьд, деррига а массадолча хӀамах жоп дала дезаш да вай. Тахан вай дайча, е дуне соцаргдац. Вай леладеш дола белхаш когаметта хабараш хьаоттаргба. Вай леладеш хинна долаш дола гӀулакхаш кхычарга дӀа а кхаьча, кхычар дӀалеладергда. Цхьаккха хӀама хувцалургдац укх дунен чу. Вай дӀадаьннад аьнна. ТӀаккха уйла е еза вай цу белхах, е дуне дӀакхестар вай доацалга. Вай е укх дунен чухьара дӀадаьнначул тӀехьагӀа, вай укх дунен чухьара дӀадаьнначул тӀехьагӀа, эггара кӀезигагӀа дар, дакъа аьнна мара цӀи йоаккхаргьяц вай цул тӀехьагӀа. Вай гаргара нах бий хьатӀабоагӀаш бараш тезета, дакъа дӀадехьа де яхаргда цар. ЦӀераш йоаккха тӀехьа яц цар. ЦӀи тӀехьа йоаккхаргьяц хьох. Хьона хьа кхоачара болаш бола нах, хьа новкъостий, ха йоаккхаргья цар, гӀайгӀане болаш. ДӀа шоай пхьегӀи вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа, чай мала вӀашагӀкхийттача метте, да, дика вар-кх из вайна юкъе волча хана аьнна, хьоахаде мег цар, хьо дика хинна вале. Амма бакъда цхьа хӀама цар вахарга хувцалургдац шоана. Шоай дӀабахаргба уж. Шоай бегаш беш хургба уж. Шоай рузкъа доаккхаш хургба уж. Массадола хӀама кхоачашдергда цар. Хьа цӀагӀара болаш бола нах, кӀезига ха йоаккхаргья цар, хьо юкъе воацаш, хьа гӀулакхаш шоашта юкъе дӀа-хьа декъаш. Амма бакъда кхо ди хургда из, кӀира хургда из, бутт хургба из. ДӀахо укх дунен чу вӀалла хьо хинна воацаш санна бахаргба хьона уж. «فلا تغرنكم الحياة الدنيا», укх дунен дийна хиларо Ӏеха ма долда вай. Вай бовзаш болаш бола, дӀахо болаш бола нах, вай гаргара нах, вӀалла укх дунен чухь хьо вӀалла хинна вий хьо аьнна хеталургдолаш, иштта дӀахо дӀагӀоргба. Иштта хьалхабараш бахаб, вай а дахад, вайна тӀехьа а гӀоргба. ТӀаккха укх дунен чухьара вай кхетаде дезаш дола хӀама малагӀа дар да? Вай кхетаде деза, укх дунен чухь цхьа ха яккха мара вай даьхка доацалга. Эггара керте йолаш йола вай уйла хила еза, цу аз дӀахьош долча къематдийнахьа фу дӀахьош да аз? Венначул тӀехьагӀа аз дӀахьош дола хӀама малагӀа дар да? Из бахьан долаш ма йоахий вайга Дала Къуръан чу: «فلا تغرنكم الحياة الدنيا», укх дунен дийна хиларо Ӏеха ма долда шо, йоах вайга Дала. Къахетаме волча Дала укх дунен дийна хиларах Ӏехаденна доацачарех долда вай. Вай дӀакхалхачул тӀехьагӀа вайна Дала укх дунен чу деннача ниӀматах жоп дала аьттув болчарех долда вай.